Girl, cover this thing abeg. Cover am for me. You know say if I dey tell you something about Apostle, you go think say maybe I just dey talk or I just dey form words. Understand? If I dey tell you something about that guy, you go think say just look at, just wait, just look wetin Apostle. Are you serious? This guy no try you. Why you go post this kind thing now? You just dey see. If I dey tell you something about this guy, you go think say maybe I just dey form wetin I wan talk or I just dey. No be you go carry am come your house. Na you carry am come your house. I dey tell you, you no dey hear that one. Na you carry am come your house. See the kind thing wey you go post for public. You don see the thing wey you go put for public. You see am? Just wan tarnish your image. You dey see am? If my guy see this thing now, wetin he go talk? Yeah, if my guy see this video now, wetin you think say my guy go talk about this video? No be you carry that guy come house. Na you put am for your house. So anything wey he dey do, Apostle have taken more than he can chew. Na you give am that room. Girl, dey cover this thing. Hi. Yeah, dey cover this thing, dey cover am, dey cover this video. You carry person. Jesus! You carry person wey Na wa for you. Just like that. No, na wa. Cut my bed. Apostle, what is this? Apostle, Apostle, what is this? What is this now? Why you dey slap am now? Why you dey slap am? What is that thing now? Apostle, what is this? Why you dey slap am? You know wetin he do? You know wetin he do? What be that thing? Apostle, what is this? What is You know wetin he do? What I dey see online? What I dey see online? What I dey see online? What you post about me? What you post about me? Na me wey last. Calm down, calm down, calm down. Na me wey last slap, abi? No try am again. You don talk, just come dey slap my boss for my face. You know wetin he do? What did you do? What did you do? What did you do? No slap am. You sef, you sef, you no know anything, you go come dey talk. You no know anything, you go come dey talk. You no know anything, you go come dey talk. Why you concern me? Wetin you pass? Wetin you pass wey you come dey talk? You no go know anything. You no know, you talk. You have to talk the brag. See, you sef, no know wetin you dey do for here o. Una don dey help up. Give me your phone. Give me your phone. Give me your phone. Give me your phone. You no go go anywhere. I no go fit do that. I no fit beat my boss. You no fit do anything. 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 Okay, you say you go dey talk. You go see. You go dey talk, abi? Wait, wait, wait. You no dey vex me. Na you dey vex me. Wait, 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 wait. Respect yourself. The next thing wey you go see. Respect yourself. Wetin my original brother do now? Wetin do you? What did you do? If you see wetin you post. You do anything. Na my sister be this. Huh? You dey play with my sister, abi? Wetin you go do? You no go tell your sister nothing now. Guy, wetin be that? Calm down. Wetin be Leave my boys now. Leave my boys. Leave my boys. Your own problem, abeg. You no go do anything. Leave them, leave them, leave them. Leave them, leave them. Na you carry am come your house. You sef no dey near me o. I no like this thing wey you dey do. Fuck off. No, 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 I no like you. No dey cross. If you dey talk, no dey come where I dey o. You sef dey go. You, this one dey go sef. Leave them, make we dey go. Okay, where my leave me come dey fight my boss. Wait, wetin be your problem sef? Wetin be your problem sef? My boss, you no fit go anywhere. Wetin I do you? I no fit leave you, make you fight my boss. You see, you see what, you see, make I warn you. Calm down. This one, this one, you see, make I warn you. Go, go. Next one, next one, make I go see. Guy, leave me o. Nothing you go do. As I dey here, eh? You no go do anything. Calm down. I know say e no good. I know say e no good. Nothing you go do. I warn you. I warn you. Nothing you go do. I warn you. Wetin you dey talk wey no good? Wetin you dey talk wey no good? The thing wey you post e good. Wetin you go do? Wetin you go do? You no go do anything. You get my slap me. Na because I say make you no be my boss. I warned you. You no go do anything. I warned you before now. You no go do anything. Shebi I tell you. You see you. I tell you. You see you. You see you. You see you. Every time come, make we dey comot. Every time you The next one wey you go see. The next one wey you go see. The next one wey you go see. The next one. No, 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 no. Guy, you dey beat my sis. Apostle, you dey beat my sister. You want me, you dey press my sister. You no dey see my face. It's your pressure. Huh? You know, it's your pressure. Huh? You no dey hear. It's your pressure. It's your pressure. Oga, calm down. Tell your sister. Tell your Follow your boss dey go. Follow your boss dey go. Tell your sister. Follow your boss. Dey go, dey go. Oh, una wan come 14, abi? Follow your boss. Una wan come 14. Follow your boss. You don do. I warn you. You don listen. I warn you before now. I warn you. I warn you before now. I warn you. I tell you say pursue this guy for this house. You no dey hear. Who be this guy? You no dey wan tell me something. You see the video? He say he go still do another one. You see the video? Did you see? Calm down. I warn you. I tell you say this guy no get sense. The guy no deserve you. That guy na junkie. If you start that guy. Very criminals. Come house, come kill them. Na popo na where you be. Forget. Forget.